محمد رسول الله أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun, telah disebutkan oleh ulama bahwasanya sekalian waktu bersalah-salahan ia sebab bersalah-salahan wadok matahari. Arti wadok matahari itu penempatan matahari. Jadi waktunya itu bersalah-salahan berbeda-beda dengan nisbah kepada kerah bumi, maka tiada jua daripada satu derajat daripada segala derajat falak yang ada matahari dalamnya, melainkan adalah matahari itu terbit dengan nisbah kepada satu negeri dan masuk ia dengan nisbah kepada negeri yang lain, dan rembang ia dengan nisbah kepada negeri yang lain, dan di dalam waktu asar dengan nisbah kepada negeri yang lain, dan di dalam waktu isya dengan nisbah kepada negeri yang lain, dan di dalam waktu subuh dengan nisbah kepada negeri yang lain. Demikianlah tersebut di dalam Tuhfah. Artinya kayak inilah waktu dari negeri ke negeri itu kada sama. Waktu sembahyang maghrib, isya, subuh nang 5 waktu kada sama. Artinya kita di sini waktunya biasanya lah Isya di daerah Mekah wadah kita neng ini bisa jam 2 malam pian, jam 1 gitu. Dan di negeri lain bisa pulangan nang waktu di sana itu isya, di lain waktunya yaitu subuh. Jadi kada sama karena bersalah-salahan terbitnya matahari di negeri itu. Artinya karena bumi ini, penempatan bumi matahari itu tadi. Itulah sebabnya nang berbeda-beda bersalah-salahan waktu itu dari satu negeri kepada negeri yang lain. Kayak kita nih Jepyan, antara Banjarmasin artinya Kalimantan lawan di daerah Jakarta Surabaya itu beda. Waktu Banjarmasin kurang lebih nang masih membaca Allahumma ya daiman fadl alal bariyah sebelumnya lagi. Nah itu berangkat pesawat sampai di Surabaya hanya maghrib. Padahal sudah waktu berangkat di Banjarmasin artinya daerah Kalimantan itu sudah menjelang azan maghrib. Nah berangkat jalan sekali sampai di sana hanya waktunya waktu maghrib, karena itu waktu tempat dan terbit matahari dari satu negeri, dari tempat ke tempat bumi itu berbeda di sini. Itulah yang jadi perbedaan antara waktu. Dan di makruh menamai maghrib dengan isya, dan menamai isya dengan atamah, karena tegah yang sahih daripada keduanya pada hadis Bukhari dan Muslim. Artinya nang maghrib dipadahkan isya atau isya dipadahkan maghrib. Pada waktu atamah itu sore lah, isya gitu. Dan makruh tidur dahulu pada sembahyang isya
dan kemudian daripada masuk waktunya. Dan jikalau waktu maghrib bagi musafir yang mengerjakan jamak takdim sekalipun, karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah benci ia akan dia, artinya guring sebelum waktu isya. Makruh, artinya makruh itu sesuatu yang tidak disukai, yang tidak disayang, yang tidak dicintai oleh Nabi. Guring dahulu daripada sembahyang isya. Padahalnya itu antara isya lawan maghrib. Guring antara isya lawan maghrib, sebelum sembahyang isya guring. Nah, padahal waktu antara isya dan maghrib itu adalah waktu yang sangat ikhtiar, waktu yang sangat luar biasa. Dan itu kebiasaan orang-orang soleh, da'bus solehin, diisi dengan waktu beribadah. Syai'un minad duljah, yaitu sedikit antara malam yang gelap, nah itu tadi. Nah, jadi kalau orang bahari itu mengisi daripada antara isya dan maghrib itu, antara maghrib dan isya, supaya kada guring, lalu diisi dengan sembahyang maghrib, lalu berwirid biasa. Setelah itu membaca yasin, lalu membaca tabarak, lalu membaca wirdul latih dan hadat. Lalu kada lawas. Setelah itu sembahyang awabin. Sembahyang awabin itu baik 6 rakaat sesudah maghrib sebelum isya. Yang pertama sunat ba'diyah, yang kedua bisa sunat taubah, yang ketiga sunat awabin, 2 rakaat. Nah, itu jangan sampai ada berkata atau berbicara masalah keduniaan. Sebelum menggawi 6 rakaat tadi, jangan berkata atau berbicara masalah keduniaan. Kadalawas imbah itu isya, lalu sembahyang isya. Oh, itu pian luar biasa waktunya, beberkat banar, sama haji lawan umroh nang makbul. Sama haji lawan umroh nang makbul. Apalagi misalnya kita nang sudah istilahnya nang sudah kadada lagi kesibukan, apalagi kita di terusan ini kan rata-rata hampir semuanya itu gawian itu mulai besokan sampai kamarian. Ada nang sebelum kamarian, sebelum asar sudah tuntung, mulai asar istirahat, apa ngarannya, menghilang-hilangkan panat dan capek. Nah, maghrib dibawa, nah itu tadi diisi. Karena Nabi sangat membenci, adalah Nabi benci ia akan dia, maksudnya guring sebelum isya tadi. Lawan itu jan mewarisi Yahudi. Guring nang antara isya lawan maghrib itu mewarisi Yahudi. Yang dimaksud itulah mewarisi kelakuan-kelakuan, sifat-sifat Yahudi. Riwayat Bukhari dan Muslim, itu meriwayatkan hadisnya Bukhari dan Muslim. Dan lagi karena membawa tidur itu kepada mentakhirkan isya. Akhirnya karena sembahyang isya itu lalu lambat. Apalagi misalnya guringnya sampai jam 12. Nah, sudah bangun jam 12 itu pian kulir sembahyang isya. Jangankan pianlah nang sampai jam 12 itu, ini ulun seorang aja Pak, ulun seorang rajin tuh nasaruan antara isya lan maghrib. Nah, waktunya itu sampai jam 8. Padahal sekitar setengah jam aja mbak isya, adalah seperempat jam mbak isya. Lalu makan. Wanang itu tadi.
imbah tuntung makan di saruan itu tadi lalu bulik. Nah itu pian berat benar sembahyang tak isanya, berat benar sembahyang isanya. Apalagi misalnya imbah datang pulangan kada kawa langsung sembahyang salang behira. Nah bah ini kan kulir benar sembahyang isya. Kulir benar sembahyang isya. Cakanya kada istilahnya berjamaah pulangan lebih kulir lagi. Apalagi nang tadi teguring bangun sampai jam 11 jam 12. Nah itu waktunya, dan terkadang berkekalan tidur hingga luput waktu. Sampai terkadang banyak guring imbah maghrib tadi sampai luput waktu isya. Artinya apa? Bangun sampai ke subuh, sampai subuh bangun pas luput waktu isya. Maka pian mangkodo nang ini boleh, memang boleh aja mangkodo, tapi tidak seafdal dan tidak sehebat orang nang sembahyang di dalam waktunya. Tidak sehebat orang nang sembahyang di dalam waktunya. Kalau kada salah itu di dalam hadis lah, afdalul a'mali as-salatu liwaqtiha. Kalau kada salah ada hadis itu. Sepaling afdal al-a'mali itu jama taksir, segala amal macam-macam, sedekah atau istilahnya sembahyang sunat, puasa nang lain pada nang Ramadan, dan macam-macam segala amal lebih afdal sembahyang di dalam waktunya. Lawan tidak semudah nang kita hendak sembahyang di dalam waktunya ini. Dan berlaku yang demikian itu pada sekalian waktu sembahyang. Nah, artinya waktu-waktu sekalian sembahyang, sembahyang subuh, sembahyang zuhur, itu kalau kawa jangan guring dahulu sebelum sembahyang. Sembahyang apa aja? Bermula tempat harus tidur jika mengerasi akan dia tidur dengan sekira-kira jadilah ia tiada tamyiz membedakan baginya, dan tiada dapat akan dia menolakkan dia. Artinya mau kada mau kerkawai gurih atau gharib atas zonnya sangkanya bahwasanya ia jaga daripada tidurnya, padahal ia ada tinggal daripada waktunya qadar yang meluaskan akan sembahyang dan taharah, bersuci maksudnya. Dan jika tiada seperti demikian itu haramlah tidurnya. Misalnya kayak inilah guring nih. Apabila guring itu tadi sudah masuk waktu sembahyang, lalunya dalam keadaan terpaksa, mau kada mau guring juga sekalipun dalam keadaan sembahyang musafir, artinya dalam keadaan berlayar. Nah tapi guringnya itu apabila kada tertinggal waktunya tadi, artinya kada sampat waktunya itu baudu dan sembahyang hanya 2 rakaat sembahyang asar lalu azan maghrib. Nah maka jasidin tidurnya tadi menjadi haram, guringnya tadi jadi haram hukumnya. Nang nyaman nang itu bawa dulu sembahyang. Ini bahasa ulun aja lah, bahasa ulun. Amun nang istilahnya menurut ulama-ulama kada juga sembahyang dulu caka asar, sembahyang dulu 4 rakaat,
Begitu assalamualaikum assalamualaikum, ketimbang tak salah-salah bewirit kejadian mangantuk baik bau guring. Begitu salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, sudah bau guring ja. Biar sudah kada bewirit-wiritan dan kada berdoa-doaan. Hendak dibawa wirid orang la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tang pina qadirun latif ha. Nah, la qadir orang ya latif ya kafi ya layau kejadian mata mengantuk mata terpajam muntung layau. Nah itu lebih baik bawa guring aja ketimbang nang bewirid salah-salah. Tapi sembahyang dulu, jangan dibawa guring dulu nang dikhawatirkan begitu dibawa guring kaina bangunnya tenah kada sempat berwudu dan kada sempat sembahyang lalu habis waktunya. Itu bawa guring duluan, guring juga sidinnya. Jangan digarak-garak lah. Orang bakal sembahyang malam tadi. Sembahyang tahajud jangan. Wa minal laili fatahajjad asa ayyab'atsa maqaman mahmuda. Jadi sidin tahajud malam tadi. Dan demikian lagi tadi tanah haram guring apabila guring nang itu menunda waktu sembahyang. Dan sampai sembahyang nang di waktu nang sampai tadi kada cukup lagi ketika bangun mengambil wudu dan bersuci serta sembahyang. Dan demikian lagi makruh berkhabar-khabar kemudian daripada sembahyang Isya. Karena bahwasanya Nabi SAW adalah ia benci akan dia, riwayat Bukhari dan Muslim. Dan lagi dengan sebab berkhabar-khabar terkemudianlah tidurnya, maka ditakuti atas luput sembahyang tahajud. Ini sembahyang tahajud. Apa yo nebah kabar-kabar nang itu? Dan demikian lagi makruh berkhabar-khabar daripada sembahyang Isya. Maksudnya kayak ini, makruh hukumnya berkisah-kisah, berkikisahan. Bahasannya itu bepandiran, sehingga guringnya lambat. Dan makruh luput sembahyang tahajud. Ini sembahyang tahajud, apalagi luput sembahyang subuh. Tengah malam sampai jam 2, jam 3 kada sing guringan dua lagi. Pandiran non HP kan banyak nih. Tapi ulun belum bisa jawab ya. Nang hanya-hanya nang ini nih. Hanya-hanya nih ulun bisa sampai jam 2, jam 3 pian melihat HP. Melihat HP nang dilihat pian kisah nang Palestina tuh nah. Asa sedih benar. Sedih benar pian. Nang hanya nang beberapa hari nang ini nih itu sedih benar. Sudah parak 20.000 sudah nang matinya. Palestina nang ini. Sudah parak 20.000 nang matinya. Maka nang mati itu pian ke kana halus. Nah itu aman sekali-sekali ya kan aja. Amun nang saben malam begadang imbas sembahyang Isya begadangan bepandiran. Kalau bahasanya kan di sini bahasa Datuk Kalampayan berkhabar-khabar bepandiran. Ini biasanya kekanakan pondokan nih nah. Oleh karena orang banyak bepandiran, apalagi nang curhat kisah inya tuh nah. Kada mau mengantuk, mata caket mata. Nih, mengisahkan khabarakan inya nih. Itu sama bebinian ya juga. Ya nangkar tapi sembahyang subuh tuh. Aku tagak kulir beneran. Sembahyang subuh nang sudah besokan nang itu kayak apa?
Baik kamu kada berberkat tahulah menyanyiakan sembahyang nang ini. Ada 6 bahaya penyakit dan siksa ajab orang nang menyia-nyiakan sembahyang. Itu menyia-nyiakan sembahyang, apalagi sampai nang meninggalkan sembahyang. Menyia-nyiakan sembahyang aja itu lagi hidup sudah 6 perkara belum inya mati. Nang pertama yang hakatu barakatu umruhu, Allah mengikis keberkatan umurnya. Ujar orang bari Tuhan apa? Umur panjang tapi kada sembahyang. Nang menyia-nyiakan sembahyang aja gen apalagi kada sembahyang. Ulun namun di sekolahan pian mabah lawan kakanakan ngene. Ujar ulun kakanakan nah. Ikam sekolah berpuluh-puluh tahun di pondokan belajar berkitab, gurunya pulangan nang kitabnya pulangan nang muktabar, ada sanatnya, ada ijazahnya, bahkan ada baiatnya. Sekali boleh ke kampung mengaji, tahu mengaji nang apa? Jadi kada sembahyang lagi. Mengaji nang apa? Kah ilmunya? Nang bunyi amun masih yang lagi menyambah, kedua nang disambah. Nang kada bisa sambahan gitu, nang ianya aja. Menyia-nyiakan sembahyang aja apalagi kada sembahyang. Kayak asar orang adzan. Kadang kayak kadang mendengar orang adzan di masjid tatap aja main kalikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di telinga nyaringnya. Itu umah. Bener nang itu. Bilang sadang sama sekali. Itu judi nangai. Itu main judi. Sangan ikam tahulah. Ikam kalah nukalan apa? Lawan duit kah lawan kartas kah? Kadinya nang orang nang boboinan aja nang sekolah ini kan mereka menyakada paham itu tahulah. Jadi bejudi hukumnya. Cakanya istilahnya kalah kada diambil, ampun kawan ini habis, ampun kawan kalah. Merasa habisnya menukar. Judi jadinya, ajar guru bahari itu judi kam. Judi nih itu. Habisnya sekolah. Mana sudah waktu bang pulangan. Sampai rabit selawar main kelikir. Kejadian bedangkak rabit. Aisiden tahu aja aku melihat. Kelihatan murid. Jangan-jangan bebina ini main kalikir juga apa? Dia di rumah itu di dalam kotak anu itu nah dalam tuh nang kayak mangkok itu ada kalikir. Bayahan yang ini semen kalikir juga. Hati-hatilah judi. Itu nah nang bahapi itu nah hati-hati juga jangan-jangan permainan gini nih. Itu judi dah. Tang bayar bunyi nang sekolah ini tang bayar SPP lawan nukar kitab padahal mana sekalinya haro pemainan ini kisah orang julung kada tahu jawab ya
hati pian lawa ini kadinya nangisnya lelakian aja bebinian gitu bisa juga. Ini jangan-jangan main HP sokosian nih. Hati-hati boy. Sudah kada sembahyang pemainan pulangan berjudi. Ujar kisah-kisah ulung makanya ulun kada tahu di kabar. Ini harat kam HP ini tahu lah gini. Iya harat HP-nya ini. Makanya aku tahu beritaan kisahnya nih ini. Oleh karena ada di sini. Lain kayak bahari ya kalau di rumah kosong, di bawah pohon, di mana-mana kah, di padang-padang wah ini di dalam rumahnya pemainan, di asramanya pemainan. Hati-hati, hati-hati. Iya, nang tuh timbul sahutang dua hutang. Jadi nah, bila sudah sampai waktunya imbah sembahyang isya makruh hukumnya berkhabar-khabar kemudian daripada sembahyang isya karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia benci akan dia. Artinya Nabi kada ketuju nang imbah sembahyang isya nang itu bekikisahan bepandiran sampai-sampai luput waktu sembahyang tahajud. Maka ada baginya sembahyang tahajud atau luput sembahyang subuh daripada waktunya atau daripada awalnya. Amunnya kam luput sembahyang subuh kejadian berkisah bepandiran nang imbah sembahyang isya haram. Mulai jam berapa bepandiran sembahyang isya sampai luput sembahyang subuh itu haram bepandiran sahan warna itu. Hati-hati berkisahan curhat nang dikisahkan orang nang dicurhatakan orang guring mengaruhnya guring seorang makalah memandir inyak sampai ke subuh dia menguap inya makalah mengguring mengaruh. Nah bilanya luput sembahyang subuh haram hukumnya nang bepandiran nang mulai imbah sembahyang isya tadi. Jadi dijaga. Ini tahlai kan penyakit orang nang bubuhan nang sekolah dia selama ini itu penyakitnya. Aku bebinan ikam taga kuliah bener ay. Lawan aku nang jadi kada hendak tulah. Aku kada hakun gara-gara aku na ikam kada ikhlas sembahyang. Cakanya kada ada guru. Bila ada guru di parkiran mau kada mau sih sembahyang turun ketahuan aja jalan dah paksa nang itu turun ini kam serba kada menanok itu nah lalu akhirnya nih itu imbahnya tamat sekolah atau bulik ke kampung atau bulik ke rumah. Nah akhirnya ngaran sembahyang kada ikhlas. Coba nang dasa bujur-bujurna bangkit dari keikhlasan ketulusan seorang mengabdi menghambakan diri dan Allah Ta'ala biasanya sampai waktunya gawi ini kada ulur ma ulur cakanang ulur ma ulur tadi sambil beribadat artinya belajaran kah menuntut ilmu kan apakah mau ulur-ulur waktu sembahyang ini main kelikir tuh kan aku cari karena dia seraman itu berapa pak nukar kelikir sapakan kah napang sebutul akuang itu hibak sebutul aqua
Sahaliannya dia juga ditilam ada kalikir bahembulan. Payah benar, jangan-jangan nih lawan saya di sokomen kalikir nih. Bah, bisa lawan saya di ini main kalikir. Itu berjudi tahu lah. Aku ingat banget kamu guru bahari di anu itu di Regisiden di sekolahan di Regisiden bahari. Ah, penyawanang sidin sekolah menuntut ilmu dewian berjudi pemainan. Bermula yang dikehendaki khabar yang mubah yang lain daripada waktunya ini. Adapun khabar yang makruh artinya kisah, berkisah-kisah bepandiran nang makruh pada yang lain daripada waktu ini, maka yaitu di sini terlebih sangat makruhnya, melainkan bagi yang menanti jamaah supaya diulanginya akan sembahyangnya serta mereka itu. Nah, kecuali menunggu-nunggu waktu jamaah. Amunnya istilahnya di sembahyang nih sorangan, lalu mengulur waktu dengan istilahnya menunggu jamaah itu kada apa-apa. Dan bagi musafir maka tiada makruh bagi keduanya berkhabar daripada ketika itu, dan melainkan berkhabar-khabar karena suatu uzur atau berkhabar-khabar pada kebajikan seperti muzakarah ilmu syara'an. Nah tadi lain jasidin nang istilahnya baik kisah-kisah karena muzakarah ilmu syara' dan alatnya itu maksudnya ilmu nahu, sorob, mulai kayak kita di sini nang antara isan maghrib malam Selasa lawan malam apa? Malam Minggu. Nah itu kan mau ulur waktu sembahyang isya karena muzakarah ilmu syara' atau ilmu alat nahu, sorob, lugat. Nah lalu isinya mau ulur tahun dulu waktunya itu sidin kada makruh. Nah itu, dan membaca Quran atau hadis atau zikir dan muzakarah athar segala mereka yang salih. Nah termasuk kan kita muzakarah tadi, zikir tadi, membaca sholawat, nang baca burdah, membaca dalail, apalagi nang dibaca Senin awal kan lawas benar Senin awal dah. Lalu tak ulur-ulur waktu sembahyang isya. Nah di sini kada makruh nah itu, dan itulah menjadi dakbus kebiasaan orang soleh menunggu-nunggu waktu sembahyang kepada waktu sembahyang diisi dengan menuntut ilmu atau membaca amalan-amalan ibadah, dan menjinaki jamuan atau menjinaki istri pada bermula-mula berhimpun-himpun dengan dia atau memperbaiki hatinya dengan perkataan yang lebih lembut dan barang sebagainya, maka tiada makruh segala yang tersebut itu, karena bahwasanya ia kebajikan atau uzur yang tunai, maka tiada ditinggalkan ia karena kebinasaan yang diumumkan itulah bermula sunat menyegerakan sembahyang pada awal waktu. Situ adalah bermula sunat menyegerakan sembahyang pada awal waktu. Karena kita sambung sedikit mengambil berkah baca hadis.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid darin amin. Man istata'a minkum ay yaqiyadinahu wa irdahu bimalihi falyaf'al. Barang siapa mampu daripada kamu bahwa memelihara akan agamanya, wa irdahu dan harga dirinya, bimalihi dengan hartanya, fal yaf'al maka hendaklah ia lakukan. Barang siapa mampu, artinya kawa daripada kamu bahwa memelihara akan agama dan harga diri, bimalihi dengan hartanya, fal yaf'al maka hendaklah ia lakukan. Nah, disinilah betapa manfaat dan betapa pentingnya harta kita beisi. Betapa pentingnya kita beisi harta untuk menjaga agama kita dan untuk menjaga harga diri kita. Oke. Dan itu lebih baik dilakukan. Misalnya ketimbang kita meminta-minta atau ketimbang kita istrinya umpat-umpat lawan orang. Nah, lebih baik kita gunakan harta kita untuk untuk memelihara agama kita. Kalau kada salah dulu lah, di mana kaulun kada lupaan ada guru membaca satu hadis, karena di akhir zaman ini harta itu adalah merupakan sesuatu yang penting benar dalam menjaga agama kita. Bahkan karena amunnya kada baharta, amunnya kada istilahnya berisi apa-apa, agama nang di awak kita, agama nang di kayah kita, itu atau harga diri kita itu dilecehkan, direndahkan, dihina-hinakan. Itu. Ini pandir begayaan aja panglah, pandir begayaan. Kada nang semestinya harus nangka ini deh, kada. Cakai ibarat istilahnya, apalagi misalnya orang nang jadi guru nih, nangga kayak nah itu ini bahasa ulun aja bang, bahasa ulun gitu. Nah, amun agama kan kada harus nangkanya itu. Nah, jadi orang-orang yang menjadi memegang syiar-syiar agama nang itu, cakanya itu caka ibarat itu pakaian atau napa nang itu, nah jangan sampai napa pina apa jurang pina sakit pina kayak apa kita, jangan sampai kayak itu. Akhirnya orang nang awam nang ini itunya memandang kepada penampilan memandang kepada penampilan, lalu dianggap remeh jadinya. Amun almarhum Bahari Sidin lah ini sini kada dituruti orang wali nang ini, kita menuruti nafsu dunia. Ada orang wali ini kada. Bahari Sidin ke masjid saja almarhum itu motor Sidin Mercedes nang lawang 6 itu lagi. Di Indonesia ini presiden aja dulu kada besi.
Kenapa ujar sini ini ulun ada mendengar kalimat ucapan sini dulu supaya aja sidin orang kadama lilimehakan. Nah itu tujuannya nang itu supaya agama nang ini jangan sampai dipandang orang remeh. Lebih-lebih tuan guru orang-orang nang membawa syiar cakap pakaian, iya juga pakaian. Artinya jangan sampai nang pina bepir pakaian itu. Nah tapi jisidin apabila kawa manis capa aminkum ayaqiyadinahu wa irdahu bimalihi falyaf'al. Barang siapa mampu daripada kamu ayaqiyadinahu bahwa memelihara ia akan agamanya wa irdahu dan harga dirinya bimalihi dengan hartanya falyaf'al maka lakukan olehmu. Artinya silahkan aja kita untuk mempertahankan agama kita nang dikayah kita, nah itu dengan menggunakan harta kita semaksimal sekuat-kuatnya itu, semegah-megahnya. Mati mang ini lah. Nang kira-kira kau nang kira-kira bersuara kadang-kadang ngaran gitu nah. Supaya apa? Jangan diremeh-remehkan orang, jangan dia apa? Dileceh-lecehkan, dianggap orang rendah nang kayak itu nah. Amun kita jangan hendak minta harga diri lawan manusia. Amun kita jangan hendak minta istilahnya nilai lawan manusia, tapi kita meanokannya itu di mata Tuhan. Di mata Tuhan. Jadi amunnya kawa gawi aja dengan harta kita mempertahankan agama lawan mempertahankan harga diri kita. Itu. Jadi kelihatannya nang itu pina kayak model kayak megah, kayak orang mampu, kayak orang sugih, padahal makannya wakaring juga. Amun penampilan wah iya aja bang ya lah. Kendaraan harat, pakaian harat, sandal harat, semuaan harat. Itu demi harga diri dan agama sekali makan wakarin guys. Nah cuma kan itu demi agama lawan demi harga diri ada di dalam kitab nang Risalah Tauhid nang kita belajar gitu nah. Hibdun nafsi wajibun, menjaga harga diri itu hukumnya wajib. Jangan sampai orang lain itu menganggap remeh atau diremeh-remehkan orang. Jangan sampai nang itu kita. Jadi amun masalah urusan agama kita jangan istilahnya segan-segan menggunakan harta kita itu nang baik-baik. Nang harat-harat. Dua hari almarhum Sidin ke Masjid itu memakai mobil Mercedes, hirang dulu mobilnya itu supaya agama nang ini jangan sampai dilecehkan orang, direndah-rendahkan orang. Nah demikian juga kita buat masalah urusan agama, masalah harga diri agama, kita jangan istilahnya jangan segan-segan, jangan istilahnya cak bahasa itu jangan dipalar-palarakan kalau masalah urusan agama. Man istata'a minkum ayyamfa'akahu fal yamfa'hu. Barang siapa mampu daripada kamu bahwa memberi manfaat akan saudaranya,
falyamfa'hu, maka berikanlah manfaat akan dia. Nah ini lain lagi kisahnya nih, lain lagi kisahnya ini, memberi manfaat, memberi faidah orang lain. Amun kita kawa memberi manfaat, memberi faidah orang lain, jangan sampai kita yaitu berat daripada membantu memberikan manfaat kepada orang lain. Nah lebih-lebih manfaat ilmu dan manfaat kebisaan lawan orang lain. Karena memberi manfaat ilmu kepada orang lain itu lebih hebat daripada memberi manfaat nang lain daripada segala sesuatu. Karena ilmu nang ini bisa mendatangkan segala-galanya. Orang sakit misalnya, kalau orang sakit susah, kalau kita beri manfaatnya dengan harta, belum tentu harta itu bisa menjadikan inya bermanfaat. Tapi kalau kita memberikan ilmu, nah inya bisa bermanfaat lawan dirinya dan bisa bahkan lebih-lebih bermanfaat kepada orang lain. Nah manfaat ini terkadang tidak terlihat, kadang dilihat dengan mata manfaat itu, dan hanya bisa dirasakan manfaat ini. Contohnya kayak seseorang memberikan manfaat ilmu lawan seseorang, kadang terlihat bandanya ilmu itu, tapi manfaatnya bisa dirasakan oleh orang itu tadi. Nah terus misalnya kayak doa juga sangat bermanfaat. Kalau bisa, kalau masih kita kawa bisa mendoakan orang lain, doakan. Ingat, karena itu adalah sesuatu yang bermanfaat lawan seseorang yang didoakan itu tadi. Man istata'a minkum ayyamfa'akahu falyamfa'hu. Barang siapa mampu daripada kamu bahwa memberi manfaat akan saudaranya, falyamfa'hu, maka berilah manfaat ia akan dia. Nah ini ada kalanya istilahnya berupa manfaat itu benda, ada kalanya berupa manfaat itu sesuatu yang tidak kelihatan. Amunnya bahasa anu nyatanya manfaat yang hissiyah, yang bisa dirasa, hanya bisa dirasakan. Nah itu ngarannya manfaat yang hissiyah, dan ini lebih daripada manfaat segala sesuatu yang lain-lainnya. Ada kalau nang kita belajar nahwu tuh nang kisahnya anu badal istimal, nafa'ani Zaidun ilmuhu, telah memberi manfaat akan daku oleh si Zaid ilmuhu, oleh ilmunya. Nah ilmu, manfaat ilmu itu itu kada bisa dilihat dengan mata, tetapi bisa dirasakan, bisa istilahnya dialami, bisa dirasakan, dan itu lebih sangat manfaatnya ketimbang daripada nang lain. Kayak mendoakan orang mati, kayak memintakan ampun. Nah itu kan termasuk manfaat nang itu. Amunnya kita masih kawa dan masih bisa, nah lakukanlah itu baik kepada diri kita maupun orang lain. Ada kalau kada salah tuh anfa'ukum anfa'u linnas. Sepaling bermanfaat kamu adalah orang yang sepaling bermanfaat bagi manusia. Ada lagi khairukum anfa'u linnas, sebaik-baik kamu ada orang yang bermanfaat lawan manusia. Orang yang bermanfaat lawan manusia. Nah, nang ini kebiasaannya orang yang sangat bermanfaat bagi manusia adalah orang yang berilmu,
orang nang berpengetahuan. Apalagi misalnya seseorang manusia yang itu sudah meninggal mati, maka nang sangat bermanfaat lawan orang nang berilmu nang ini bagi seseorang nang sudah mati itu tadi, itu adalah amaliyah dan doanya. Amaliyah dan doanya. Makanya jago kakanakan mulai nang bahi ini kan sampai seterusnya kaina, dan itu sebagaimana guru-guru mengajari dan membimbing, mendidik. Nah itu mulai dari isinya bacaan-bacaan maulid, yasin, lalu tahlil, lalu sidin berdoa untuk orang-orang nang sudah meninggal. Apalagi orang yang sudah meninggal itu orang yang pernah memberikan manfaat lawan kita. Kayak bukan kanakan pondokan gini nah, ditukarakan orang kitab atau diberi orang napakah, apalagi diongkosi waktu sekolah. Nah itu orang yang pernah memberikan manfaat, dan kita kalau kawa lebih-lebih lagi memberikan manfaat lawan orang itu. Tapi di sini nah kakanakan alhamdulillah bang, bila malam Senayan, malam Kamis, malam Jumat, imbah bermaulidan, imbah badalailan, imbah berburdahan, lalu batahlilan, khususan arwah-arwah nang pernah berbuat baik, nang membantu ini lebih-lebihnya berbuat baik, mendoakan kita mudahan nikah menjadinya apa ngarannya lancar sekolah, dan mudah-mudahan nikah sukses menuntut ilmu. Itu juga sesuatu nang bantuan luar biasa doa nang itu tadi. Nah nang itu nah kita jangan sampai istilahnya kada memberikan sesuatu yang bermanfaat juga lawan orang itu. Sekadar-kadarnya doa, didoakan. Kadakawa memberi manfaat lawan harta dan benda, lawan tenaga. Kadakawa memberi manfaat harta dan benda lawan tenaga. Nah itu tadi sekurang-kurangnya dengan doa, dan itu lebih baik dengan doa itu tadi. Man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati kataballahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasanatan. Nah ini nang hebat nah. Ini nang hebat. Man istaghfara, barang siapa memintakan ampun, lil mu'minina wal mu'minat, bagi orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan, kataballahu lahu, niscaya menulis oleh Allah baginya yang memintakan ampun tadi, bikulli mu'minin, dengan setiap orang mukmin, wa mu'minatin, mukmin perempuan dan mukmin laki-laki, hasanatan, akan kebaikan. Nah bacaannya astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Jadi barang siapa membaca nang itu tadi, memintakan ampun lan orang mukmin dan mukminat, setiap kebaikan orang mukmin dan mukminat kita dapat. Nah ya nang guru Sidin melajari itu, bahkan diijazahkan Sidin, bahkan isinya diwasiatakan Sidin, jangan sampai kada membaca setiap imbah sembahyang. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Itu apa nang digawi orang muslim di dunia nang ini, lebih-lebih gawiannya nang taat, maka kita dapat juga daripada pahala nang digawi orang mukmin nang itu. Nah kita melakukannya sepilih benar, sepilih membaca astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Itu sepilih dan sangat ringan di lidah kita membaca dan melakukan itu,
memintakan ampun kepada orang mukmin dan mukminat. Tapi imbasnya Allah menulis menyurat lawan kita, apa saja yang dilakukan oleh orang mukmin dan mukminat di dunia ini kita dapat. Imbah sembahyang maghrib 11, imbah sembahyang isya 11, imbah sembahyang zuhur 11. Inya kenapian lah turun ka diingat lah nang asar lawan subuh tu nang berbeda. Asar lawan subuh nang berbeda. Cuma sakurang-kurangnya 11. Astagfirullah lil minin wal minat. Sembahyang asar lawan subuh itu berbeda. Cuma rajin terkadang dilanggar di raudhah nang itu 11 juga kalimat waktunya nang itu. Itu sangat sepilih. Sangat istilahnya ringan benar mengucapkan di lidah memintakan ampun kepada orang mukmin dan mukminat. Apalagi misalnya orang mukmin dan mukminatnya nang itu nang orangnya jadi wali. Kalau wali abdal bisa bini-bini 40 bini-bini 40 laki-laki. Nah, nang wali nang ini tadi nah sidin ba amalan, maka amal orang wali ini masya Allah kalau kada salah ngitulah anfasun min arifin billah khairun min ibadati sana. Senapas hinak orang wali itu lebih hebat daripada ibadah kita setahun. Orang wali berhinak, hinak sidin itu nah lebih hebat daripada ibadah kita setahun. Apalagi selain daripada bernafas dan sidin beribadah. Nah, ketika kita membaca astagfirullah lil mu'minin wal minat, sidin beribadah itu tadi kita dapat juga daripada kebaikan sidin beribadah nah itu. Dan ini ujar guru Bahari amalan nang luar biasa nang ini. Man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat, barang siapa memintakan ampun lil mukminin bagi mukmin laki-laki wal mukminat dan mukmin perempuan, kataballahu lahu, niscaya menulis oleh Allah baginya, bagi orang yang membaca yang memintakan ampun bagi orang mukmin mukminat tadi, bikulli mukminin dengan setiap mukmin, wa mukminatin dan mukmin perempuan, hasanatan kebaikan. Apa saja yang dilakukan kebaikan orang mukmin laki-laki dan mukmin perempuan di dunia ini kita dapat. Nah, ini ngarannya amal nang kita tanpa terasa, dan amal nang istilahnya aman daripada ujub dan sum'ah dan macam-macam. Tang ada tulisan amal kita, misalnya membaca Al-Quran sahatam. Ada amalan kita membaca zikir 70.000. Tang ada tulisannya catatan amal kita membaca selawat 100.000 diamalkan oleh orang-orang saleh atau para orang-orang ahli ibadat tadi. Nah, karena kita istilahnya ada amal nang itu tadi, lalu kita ada tulisan dapat nah itu. Man istaftaha awwala naharihi bi khairin wa khatamahu bi khairin, qala Allahu li malaikatihi la taktubu alaihi ma baina dzalika minadz dzunubi. Itu insyaallah karena minggu akan datang amanya seperti. Nah, cuman yang kita ambil kesimpulan pada hari ini, sembahyang jangan sampai disia-siakan waktunya. Nang kedua, usahakan harta kita tadi untuk bermanfaat lawan agama kita dan untuk menahan harga diri dan agama kita. Yang ketiga, nah itu jangan sampai kita tidak memiliki amal nang sifatnya itu memintakan ampun kepada orang mukmin dan mukminat, yaitu membaca astagfirullah lil mu'minin
wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Jangan sampai lepas itu daripada sehari semalam, lebih-lebih setiap kali sembahyang 5 waktu. Karena itu kita akan mendapat seluruh kebaikan orang mukmin dan mukminat di dunia ini nang inya lakukan di masa hidupnya dengan kita, yaitu memintakan ampun, istighfar kepada orang mukmin dan mukminat itu tadi. Nah itu jadilah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakati ulimanna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Kita inilah insyaallah kurang lebih 21 hari lagi. Nah itu ada insyaallah haulan dibuka tahun ini tanggal 14 karena bulan 1 nih ini. Nah ulun kada mau makan dan kada membawa nggih. Soalnya kelihatannya wadah kita ini satu repot benar, sibuk benar. Nang kedua kondisinya nggih. Nah itu amun kami seadanya aja. Insyaallah hari Jumat tulakna tanggal 12. Berdahulu sehari kita tanggal 12. Karena berangkat hari Sabtu tuh kalau kada sampai ke rumah. Berangkat hari Sabtu kok pina kada sampai ke rumah. Nggih padat. Amunnya berangkat hari Jumat ke rumah di rumah wadah ulun di Martapura kita. Di rumah wadah ulun. Tanggal 14 acara haulnya, tanggal 12 berangkat hari Jumat. Gitu. Allah. Dua ratus lawi. Banyak